Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini saya tidak membuat konten yang tentang merakitkan, tapi saya mau nyervis laptop punya teman satu kantor. Katanya kalau LCD-nya di posisi kayak gini kagak bisa ngambil, tapi kalau di mau tutup hidup kan, kayak gini contohnya kan. Nah, kalau kayak gini biasanya kabelnya rusak kan, kabel fleksibelnya. Terus orangnya juga minta pengen diganti pakai SSD kan, biar cepet kan. Oke, semuanya juga udah ada, SSD sama kabel fleksibelnya udah beli, kita tinggal unboxing aja kan. Yuk, sekarang kita unboxing kan paketan SSD sama kabel LCD nya kan, atau kabel LVDS. Ini penampakan SSD nya kan, SSD dari Adata SU berapa nih, SU 650 240 GB kan. Kita buka bungkusnya kan, kita buka dari samping aja kan. SSD sudah keluar dari cangkangnya kan. Ini penampakan SSD dari merek Adata. Oke, sekarang kita unboxing kabel LVDS nya kan. Tadi yang mau beli SSD sama kabelnya satu toko, cuman nggak ada kan, jadi belinya beda toko kan. Oke, sekarang kita unboxing dulu kan. Untuk laptop Asus ini ada dua jenis kabelnya kan, yang 30 pin sama yang 40 pin. Nah, ini aneh beli yang 40 pin kan. Oke, udah terbuka. Ini penampakannya kan, penampakan kabel LVDS nya kan, atau kabel LCD kan, 40 pin. Tutup belakang udah kebuka kan. Nenek mau ganti SSD nya dulu kan. Sekarang tinggal ganti kabel LVDS nya kan. Sebelum ganti, lepas dulu kabel wireless LAN yang nyantol di ini kan, sama baut-baut yang di engselnya dicopot dulu kan, dan baru kita lepas kabel LCD nya. Sebelum membongkar frame LCD nya, kita copot dulu baut yang tersembunyi di atas engsel kan. Oke, sudah. Cara melepas framenya seperti ini kan. Kalau nggak punya kuku yang kuat, mending kalian pakai klip atau pick yang biasa buat main gitar kan, dicongkel-congkel pakai itu aja kan. Pakai obeng min juga bisa, cuman kalau nggak hati-hati bisa lecet kan frame-nya kan. Kita lepas baut LCD nya kan, dan lepas juga kabel-kabelnya kan.
Kemudian pasang lagi kabel yang baru. Pasangnya disusun seperti kabel yang sebelumnya, terutama kabel buat kamera. Sudah selesai, sekarang pasang lagi engsel dan semuanya termasuk frame-nya. Bentar gan, sebelum frame dipasang, aneh mau coba dulu gan LCD-nya nyala apa enggak gan, katanya colokin ke mainboard dulu gan. Oke, semua sudah aman, layarnya juga sudah normal. Sekarang tinggal pasang lagi frame-nya gan. A few moments later. Sekarang install ulang sistemnya. Masuk BIOS dulu, setting bootnya ke flash disk. Instalasi Windows sudah selesai. Berhubung aneh males nyari-nyari drivernya di webnya, jadi aneh tinggal update sistemnya di sini kan. Semuanya sudah terupdate termasuk driver, antivirus, dan sistem keamanan buat Windowsnya kan. Pokoknya Windows 10 terupdate semua kan. Semua sudah selesai, instalasi sistem, driver, dan lain-lain. Sekarang aneh mau uji coba benchmark SSD-nya kan. Uji coba kecepatan baca tulisnya kan. Sudah selesai benchmark. Hasilnya kecepatan membacanya 479,34 MB per second dan kecepatan tulisnya 438,91 MB per second kan. Oke juga ya. Oke, sudah selesai semua. Kita coba dulu kan, ditekuk-tekuk layarnya. Bukan tekuk sih, ditutup, dibuka. Aman kan? Oke, udah semua. Sekarang tinggal rapikan dan waktunya cair. Oke kan? Sekian videonya dari aneh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cair.